Haino hai swi bwtharwi phalmani patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Koilashahar Irani thanani police. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Koktwmani bisingtwi saimankha, sal kwdwkma jora romwi o khoroknwi asami swi bwtharwi chamani logi logi baniya bo khlaio hwnwi. Koktisalo Herarsora cha bagani khoroknwi lebar o khoroknwi asami rokno romwi Chingpherang Khunti o khawi tonimani koktwma. Paithak koktwma rohorjakha Irani thanani police rokno. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi o khoroknwi asamino arrest khlaikha Irani thanani police. Patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. এরকম যে ঘটনা ঘটে হিরাছড়াতে, এটা আসলে কতটুকু সত্য মনে করেন? একদম কারেক্ট সত্য। আমরা হাতে নাতে ধরছি। কি কি নেয় তারা? এখন গরু, ছাগল, মানুষের যেটা পায়, এটাই সঠিক পায়। আজকে আমার পালা কুত্তাটা নিছে গিয়া, পালা কুত্তাটা যে নিছে, আজকে আমার ঘরটা হে ডিউটি করতো কুত্তাটায়। আজ যদি কুত্তাটারে মারি দিছে, তো কাল তো আমার ঘর আরামসে এরা চুরি করবো, কোনো কথা নাই। আরো কাজ করছেন তারা এরকম? করছে, অনেক কাজ করছে। অনেক কাজ করতে গেছে। মানুষের মুরগ, হাঁস, গরু, ছাগল, অনেক চুরি করে নিছে। মোবাইল, দা, সব। তিনটা হাঁস, তারপরে তিনটা ছাগল তারা নিছে। চুরি করে নিছে। সব এটা চুরি করে লয়। এখন আপনারা কি চাইতেছেন? আমরা চাই যারা চুরি করছে তারা কঠিন শাস্তি হোক। শাস্তি হোক, ভালো শাস্তি হোক। কঠিন শাস্তি হোক। এরাই আমরা ঘুমাইতাম পাই না রাইত। তো তারা রাইত গিয়ে চুরি করে। মুরগ, হাঁস, মাংস সব কিছু চুরি করে। Koilashahar ni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang.